łaskę zdrowia dla syna ofiary Narcyzy. A teraz przyprośmy Pana Boga za nasze grzechy, byśmy godnie przyjęli dary, które przygotował nam na ołtarzu. Spowiadam się Bogu Wszechmocnemu. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka.
Zastanawiali się między sobą. Jeśli powiemy z nieba,
to nam zarzuci, dlaczego więc nie uwierzyliście. A jeśli powiemy od ludzi, to boimy się tłumu, bo wszyscy uważają Jana za proroka. Odpowiedzieli więc Jezusowi, nie wiem. On również im odpowiedział, zatem i ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię. Oto słowo Pańskie. Thank you.
z wami. I z duchem twoim. Góry serca. Znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Jego przepowiadali wszyscy prorocy, dziewica Matka oczekiwała z wielką miłością, Jan Chrzciciel zwiastował Jego przyjście i ogłosił Jego obecność wśród ludu. On pozwala nam z radością przygotować się na święta Jego Narodzenia, aby gdy przyjdzie, znalazł nas czuwających na modlitwie i pełnej wdzięczności. Dlatego z aniołami, archaniołami i wszystkimi królami niebios zgłosimy Twoją chwałę razem z nimi połacząc. Tak.
teraz miłował, że zesłał nam swojego Syna jako Zbawiciela, dlatego dzisiaj nam się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze od niej wyrzekli i bezpiecznie od wszelkiego zamętu pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. O Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom, pokój nam zostawiam, pokój Wam daję. Prosimy Cię, nie zmarzaj na grzechy nasze, zostawiamy swojego